اسمي تبع المولود, c'est-à-dire سنة depuis 83, ça fait 41 سنة ياك سنة المولود تبع déjà شيك خدم اسقر دي شوال اما الهضور quand même, c'est pas n'importe qui يخدمن ال texte, il est fort. ماشي يوث ماشي سنة غي touché, ouais, surtout ال nouvel album هذا ثاني فرات يعني يسقفيت encore تيكلتاكي mais انج quand même انج la surprise غاشي غاد découvrir داكشي قلنا داخل, mais y a des trucs vraiment, c'est formidable et vraiment c'est profond, mais وكيد المولود, voilà, الشغاليس الشغال المولود يعني ils vont pas s'étonner, mais vraiment.